Bonjour, aujourd'hui je vais vous montrer comment faire une mouche passe-partout pour les débutants. Donc premièrement, il faut mettre du fil sur la partie métallique pour le recouvrir. Puis une fois que c'est fait, vous écrivez le petit bout qui dépasse. Par la suite, on prend une queue de chevreuil. Ça peut être n'importe quoi, mais une queue de chevreuil c'est bon. Puis on en coupe une petite partie. Comme ça. Vous voyez? Là, on met comme ça ici dessus. Et on fait juste tourner le fil autour. Puis on peut aller le tailler. Après ça, on prend une queue de chevreuil, mais cette fois-ci rouge. On vient d'en couper un petit bout à la base. Ceci. On le superpose dessus. Puis on met du fil par-dessus. Et on le taille comme on veut. Après ça, on prend une petite laine comme ça ici. On va faire la tête avec ça. Donc on en prend un petit bout. Ça. Un petit bout comme ça ici. Et puis, on coupe. Et on vient faire des tours ici. Pour vraiment imiter une vraie mouche. Ou une vraie bébite. Puis ça va donner quelque chose comme ça. Après ça, on vient faire notre nœud. Ça. On vient l'attacher ici sur le fil. Bien serré. On vient faire un deuxième nœud. Ça ici. Le tour est joué. On n'a plus qu'à couper le fil. Et notre mouche est prête.